La sombra del bosque oscuro. ¿Vivís relaciones desde la desconfianza cósmica? Aprende a revelarte sin miedo. ¿Te pasa que a veces entras a una reunión o a una primera cita y ya tenés las antenas desplegadas como si estuvieras en medio de un bosque oscuro a la medianoche? Todo sonido es una amenaza. Cada sombra es un peligro. Cada palabra esconde segundas intenciones. Vas por la vida con la armadura puesta, esperando la puñalada trapera, el mensaje que no llega, la decepción inevitable. Bienvenida al club de la desconfianza cósmica. Esa voz que te susurra, cuidado, que todos son potenciales alienígenas hostiles que, ante la primera señal de vulnerabilidad, te van a borrar del mapa. Y es precisamente acá donde tomamos el concepto de bosque oscuro de Cixin Liu. Esa idea de que el universo es un lugar peligroso donde toda civilización es una cazadora furtiva, una depredadora en potencia. Y lo bajamos al terreno de tu día a día. ¿Tu vida social se parece a esta teoría? ¿Operás desde el miedo de que si te revelás, si mostrás tu planeta verdadero, te van a invadir o aniquilar? Pongámoslo en criollo. No tomás la iniciativa para escribirle al flaco que te gusta. Estrategia del bosque oscuro. Me quedo en silencio. Acá no doy mi ubicación. Que se revele él primero. Lees 15 veces el mensaje de tu amiga buscando el doble sentido. ¿Ese jajaja es genuino o es un misil camuflado? En el trabajo no compartís esa idea loca, súper disruptiva. No, mejor no brillar demasiado. No sea que se sientan amenazados y me corran. Es agotador. Vivir así es como ser la directora de defensa planetaria de tu propio corazón. Siempre en alerta roja, siempre la defensiva. La paradoja es que este miedo a ser destruida es lo que termina destruyendo la conexión. El otro lado siente esa muralla, lee la desconfianza, la percibe y ¿qué hace? Se aleja. Lo que tu mente del bosque oscuro toma como «viste», era una amenaza. Pero lo que en verdad pasó fue que vos misma cerraste el círculo de la desconexión. Lo cerraste ahí perfectito. Le diste la forma, lo trazaste, pero con compás. Perfecto. Ahora, ¿cómo salís de esta encrucijada? Bueno, ¿cómo te revelás sin miedo en un universo que a veces sí da sus buenos sustitos? La clave no es negar los peligros. A veces la gente de verdad nos lastima. Sino que es cambiar tu estrategia de supervivencia. Pasar de la ley del bosque oscuro a la ley del jardín secreto. ¿Cómo es eso? Te lo cuento. La ley del jardín secreto. Número 1. Sabe que tu jardín vale la pena. Tu vulnerabilidad, tu verdad, tu rareza, tu exotismo es lo más valioso que tenés. No es una debilidad que tenés que cuidarte de no exponer. Es una invitación a hacer. Entonces, ¿a quiénes querés en tu jardín? ¿A los que llegaron con curiosidad y respeto? ¿O a los que forzaron la puerta? ¿A los que rompieron la cerca? La reja. Número 2. Encendé una luz chiquita. No hace falta que ilumines todo tu planeta de una, así de one, sino que andá revelándote de a poco. Es un proceso de 2 pasos adelante y 1 atrás. 3 adelante, 1 atrás. 4 adelante, 2 atrás. Ida y vuelta, es ir, detenerse, ir un poquito para atrás. Un ejemplo, te pongo un ejemplo del bosque oscuro. Si le digo que me gusta el K-pop, va a pensar que soy una nena. Estás a la defensiva. Mejor no revelo, me quedo con mi información. Me resguardo, me protejo. Ahora mira el ejemplo del jardín secreto. Le mando una foto de mi álbum nuevo. Si le copa, bárbaro. Si no, que pase el siguiente. Mi jardín sigue intacto. Número 3. Acepta que algunas personas sí son hostiles. La teoría del bosque oscuro no está 100% equivocada. A veces sí, hay depredadores, gente que no merece entrar en tu jardín. La diferencia es que en vez de vivir asumiendo que todo el mundo es así, vas a empezar a vivir en modo observadora y elegís con quién compartir el agua de tu manantial.
los pétalos de tu rosal. Vos manejás la puerta, la cerca, la reja. Ejercicios prácticos para bajar la armadura cósmica. Hacé la prueba del datito random. Esta semana en una conversación soltá un datito personal, random y también vulnerable. Che, ¿sabés que me encanta mirar videos de carpintería, aunque sea un desastre con las manos? O tal vez me recuesta entender las instrucciones de esos muebles que vienen para armar en casa. Me pongo nerviosa. Observa qué pasa. El 99% de las veces la respuesta es un ¡qué bueno! O ¡ay, sí! ¿Vos sabés que yo también? Esa es la luz de otro jardín respondiendo a la tuya. Otro ejercicio. Perdona al hámster de tu infancia. Ok, quizás no literalmente. Sobre todo si no tuviste hámster, no tenés nada que perdonar. Si tuviste, sabes de lo que te hablo. Pero revisa esas heridas fundantes, esos cimientos que te hicieron armarte tanto, que te hicieron acorazarte como un acorazado Potenki. El chico del colegio que se burló de vos, perdona su estupidez adolescente. Aquel ex que te gusteó, perdona su incapacidad para comunicarse. Pero no para liberarlos a ellos, sino para liberarte a vos de la creencia de que eso siempre va a pasar otra vez. Es sacarle la carga emocional al recuerdo para que deje de dictar tu presente. Otro ejercicio. Jugá a ser el ET amistoso, la ET amistosa. Entrá en un lugar, puede ser una fiesta, un grupo nuevo, con la misión secreta de ser la civilización avanzada que viene en son de paz. Tu objetivo es hacer una sola pregunta genuina a alguien y escuchar la respuesta, sin agenda en mano, solo con curiosidad. Cambias el rol de potencia en estado de alerta a exploradora interestelar buscando una conexión genuina. Vivir desde la desconfianza es agotador, feo y al final del día solitario. Revelarte, mostrar tus florcitas bordadas, tu amor por el K-pop, tu miedo a IKEA y a los muebles chinos con instrucciones en chino, es el acto de coraje más grande. Es decirle al universo, acá estoy, este es mi planeta, tiene sus tormentas y sus días de sol. ¿Querés visitarlo? Algunos se van a ir, rajando incluso, los talones no les van a llegar a su trasero, pero otros se van a quedar a vivir. Y esos valen la luz de todas las estrellas. La sombra del bosque solo existe si no entendés tu sol. Hasta acá el video de hoy. En la descripción te dejo un link hacia mis libros de Arcana Bacana y me despido con el deseo de que las brasas de la curiosidad aviven tu vida hasta nuestro próximo encuentro. Que la rueda del samsara entre tu alma y el conocimiento gire eternamente.